Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Hari ini kita dapat bertemu kembali bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan yang memerlukan buku ini bolehlah menghubungi pihak admin dan dapatkan secara online. Harganya RM35 sahaja. Mereka yang memiliki buku bolehlah membuka di halaman 64. Tuan-tuan dan puan, kita masih lagi mentadabbur ayat 2 dari surah Al-Mulk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dialah yang telah menjadikan kematian dan kehidupan bagi menguji kamu untuk melihat siapakah di kalangan kamu orang-orang yang terbaik amalannya. Sedangkan dia adalah Rabb yang maha perkasa lagi maha pengampun. Ketika kita mentadabbur berkaitan dengan ujian-ujian Allah di dalam kehidupan ini, kita sudah menemukan satu penyelesaian. Itulah penyelesaian secara Qur'ani yang diajarkan Allah kepada kita ketika mana kita ditimpa oleh ujian Allah, terutama ujian-ujian yang disebut ujian keburukan, bala'un sayyi'ah, yang mana juga disebutkan sebagai musibah. Maka Allah mengajar kita supaya menyebut Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya segala sesuatu ini milik Allah dan kepadanya lah kita semua akan kembali. Ketika lafaz ini kita ungkapkan, kita zahirkan ketika mana berdepan dengan ujian-ujian musibah atau ketika mana kita mendengar ujian-ujian musibah terjadi kepada orang lain, maka ingatlah ketika itu apa yang kita dapat rasakan di dalam hati kita, dalam fikiran kita. Ucapan ini akan menyejukkan hati kita, menenangkan fikiran kita, dan mententeramkan emosi kita. Itulah kesan awal. Sebab itu saya selalu menyebut bahawa ayat Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini adalah first aid, bantuan awal ketika kita berdepan dengan ujian-ujian musibah. Jadi kesannya, ketika mana lafaz tadi, ayat tadi kita sebut, maka hati kita akan memberi respon. Cuma kita tak dapat melihatlah, tapi kita dapat merasakan respon daripada hati kita. Jadi apa yang responnya? Bahawa apapun yang terjadi, ia terjadi kerana Allah menghendaki ia terjadi. Ingat tu. Karena segala sesuatu ini adalah milik Allah, di dalam kekuasaan Allah, di dalam kerajaan Allah. Ingat yang itu. Jadi itulah respon awal yang akan dirasa di dalam hati kita. Jadi sedangkan kita semuanya milik Allah. Di situlah datangnya perasaan redha. Perasaan makna kita menerima apa saja takdir Allah. Jadi oleh itu apa pun yang terjadi akhirnya kita semua akan
kembali kepadanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Demikianlah kalau kita nak melihat hebatnya petunjuk Al-Quran. Sebab itu saya katakan Allah uji kita, tetapi Allah sediakan cara dan tata cara untuk kita menghadapi ujian Allah itu. Itulah hebatnya kita melihat sifat Allah yang Ar-Rahman, Maha Pemurah. Jadi rahmat Allah itu terletak di situ. Bayangkanlah kita, orang-orang yang beriman ini ada cara menghadapi ujian Allah. Sedangkan orang-orang yang tak beriman, mereka yang tak percaya kepada Al-Quran, mereka tak memiliki panduan atau tata cara ini. Di situlah maka kita sebagai orang-orang beriman perlu menghargai, ya, perlu memberi nilai yang tinggi kepada ajaran Al-Quran. Sedangkan ujian dalam hidup kita ni, ujian kita tak dapat lepas. Terutama ujian paling besar ialah kematian. Kematian akan terjadi kepada diri kita, kepada orang-orang yang dekat dengan kita. Maka kita telah pun menyaksikan berapa banyak kematian orang-orang yang dekat dengan kita. Ahli keluarga kita, sahabat handai kita, jiran tetangga kita, kawan-kawan sekolah kita, dan orang-orang lain. Jadi kita menyaksikan berapa banyak. Apatah lagi kita orang-orang yang beriman ini, kita sering melaksanakan solat jenazah, sering mengiringi jenazah ke tanah perkuburan. Maka itu akan meningkatkan keyakinan kita tentang hakikat kematian. Sedangkan dalam ayat 2 Allah menyebut dengan jelas, Allazi khalaqal mauta. Dialah Allah itu yang telah menjadikan kematian. Jadi kematian itu. Mari kita membaca ayat tentang kematian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ilayna turja'un. Setiap yang berjiwa akan merasai kematian. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan. Dan hanya kepada kamilah kamu dikembalikan. Allah menyebut ini, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Itulah sebab saya sebutkan itu. Ini dalil ya, ayat daripada surah 21, surah Al-Anbiya ayat 35. Allah kata kami akan mencuba kamu dengan sesuatu keburukan, bisyarri wal khair. Jadi sebab itu dikatakan bala itu ada dua. Bala'un sayyi'ah, atau satu lagi dipanggil bala'un hasanah. Tapi dalam term ini Allah sebut, Allah kata kami akan mengujikan kamu fitnah dalam dua bentuk. Satu bentuk syar, satu bentuk khair. Jadi inilah yang menjelaskan hakikat bahawa kita ini Allah uji. Dalam keadaan kita merasa seronok dalam kehidupan kita kerana Allah memperolehi nikmat Allah, di sana juga ada ujian. Itu yang dia sebut sebagai al-khair, ataupun dipanggil bala'un hasanah. Dalam ayat lain Allah sebut bala'un hasanah. Yang itu juga ya. Makna ujian di dalam bentuk nikmat. Ujian yang bentuk inilah ramai di kalangan kita lupa dan tidak menyedari bahawa itu merupakan ujian Allah. Contoh, Allah bagi kita hayat lagi. Hari ini dapat hidup lagi. Ya, sebab ada kawan-kawan kita yang dah meninggal. Yang sedang terlantar kesakitan. Kita sehat. Alhamdulillah. Itu nikmat. Dan dalam nikmat itu merupakan ujian Allah. Sebab dalam nikmat ini, Allah nak melihat kita bersyukur atau kufur. Jadi itu jangan lupa. Dalam nikmat yang Allah bagi, dia tetap merupakan ujian. Tapi itulah yang disebut sebagai, dalam sebut ini disebut wal khairu fitnah. Maknanya kebaikan-kebaikan itu merupakan ujian Allah.
Dalam kalimah sebutan lain disebut bala'un hasanah. Jadi semuanya merupakan ujian Allah. Yang ini yang kita nak faham. Ya? Sebab Allah menyebut allazi khalaqal mauta wal hayata. Mati itu dah pastilah satu ujian. Tetapi kehidupan ini juga penuh dengan ujian. Jadi ketika Allah bagi nikmat yang banyak kepada kita, sebahagian besar manusia ini, nikmat-nikmat itu tidak menjadi ujian kepada mereka. Sebaliknya menjadi istidraj. Sesuatu yang menjadikan mereka lalai, lupa, kufur kepada nikmat Allah. Akhirnya datanglah satu saat ketika Allah tarik nikmat itu, maka saat itu baru mereka merasakan betapa segala nikmat yang mereka terima selama ini bukan hak milik mereka. Ingat tu tuan-tuan dan puan. Ketika mana kita sentiasa sedar bahawa apa saja yang kita perolehi dalam hidup ini, dia ada dua aja dalam hidup ini tuan-tuan dan puan. Sama ada kita mendapat nikmat, Allah uji dengan nikmat, itu yang disebut bala'un hasanah, ataupun kita akan menerima ujian-ujian keburukan dalam bentuk sesuatu yang tidak kita sukai. Contohnya sakit, ya, hidup susah, miskin, ya, kelaparan yang Allah sebut Allah uji dengan kematian, kelaparan itu, kekurangan harta dan sebagainya. Ada harta hilang contohnya, ya, dicuri orang, dirompak orang. Ya. Jadi segala-gala ini merupakan ujian Allah. Jadi kita tak akan lepas dari dua ini dalam sepanjang hidup kita. Tuan-tuan nilailah sendiri. Buatkan satu proses retrospek. Ingatkan kembali masa silam. Lihat sepanjang hidup kita, apa yang saya sebutkan ini terjadi atau tidak. Ya? Jadi kita tak akan lepas daripada dua perkara ini. Sesuatu yang menggembirakan kita, sesuatu yang menyenangkan kita. Itulah yang disebut bala'un hasanah, ujian kebaikan. Dan dalam keadaan lain kita diuji dengan macam-macam cobaan. Ada kala sakit, terjatuh, luka, kemalangan, ya, berbagai-bagai berlaku. Kemudian dalam keluarga timbul permusuhan, iri hati, dengki dan pelbagai. Semua itu merupakan benda-benda yang kita tidak senangi dalam hidup. Dia terjadi. Maka Islam mengajar mudah. Segala sesuatu itu kita kena kembali kepada Allah. Karena Allah lah yang telah mengaturkan semua terjadi itu dengan kehendak Allah. Sebab itu Allah dah menyebut. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ini ayat yang sedang kita tadabbur tuan-tuan dan puan. Ayat 2 dari surah Al-Mulk. Sebab itu saya nak mengupaskan isu fitnah cobaan ini. Kadang disebut sebagai fitnah, kadang disebut sebagai bala. Ya, semua itu kita faham dalam konsep kita faham ujian Allah. Jadi kalau nak mengupas hidup ni memang sangatlah panjang ceritanya, ya. Mari kita melihat bahawa ketika mana Allah bagi nikmat pada kita, kita orang beriman dengan yang tak beriman ini akan berbeza. Benda yang sama, Allah bagi nikmat. Kita dapat kehidupan, kesenangan, Allah bagi kita rezeki, Allah bagi kita kekayaan. Ada orang yang Allah bagi dia kuasa, jabatan. Ada yang diberi darjat kemuliaan dipandang mulia di kalangan manusia, contohnya. Semua ini merupakan nikmat. Jadi ketika dapat nikmat ini, contoh rezeki, satu nikmat yang sangat jelas, sangat mudah kita nak melihat. Jadi membezakan di mana orang beriman, orang kafir semua dapat rezeki. Allah bagi rezeki tanpa membezakan. Walaupun kalau kita kalau kita kembali kepada diri kita manusia yang lemah ini, kita akan melihat kenapa orang kafir dia tidak beriman kepada Allah, malah lawan Allah lagi, tapi mereka dapat juga rezeki. Kan kadang terbetik itu, terfikir di akal kita. Kenapa terjadi demikian? Maka mari kita membaca surah Al-Baqarah ayat 126. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Dan Allah berfirman, juga kami akan beri kepada orang-orang kafir. Mereka akan diberi kesenangan, keseronokan bagi tempoh yang pendek. Sementara waktu. Kemudian kami akan heret mereka masuk ke dalam neraka Jahannam. Di sanalah tempat kembali yang sangat buruk. Jadi ayat ini berkait dengan doa Nabi Ibrahim. Ya, Nabi Ibrahim berdoa setelah dia melaksanakan tugas-tugas dia nak membuka kota Mekah dulu, sejarah dulu. Jadi ketika itu Nabi Ibrahim berdoa, ya Allah berikanlah rezeki kepada penduduk Mekah ini. Terutama secara khusus iaitu kepada orang-orang yang beriman kepada Engkau ya Allah dan kepada hari kemudian. Itu doa permintaan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim minta buah-buahan rezeki Allah beri kepada orang yang beriman. Tetapi Allah jawab, aku juga akan beri rezeki kepada orang-orang kafir juga aku bagi. Ini satu fakta yang kita dapat saksikan hari ini. Kita lihat orang kafir, malah orang kafir lebih senang pada kita. Sebab orang kafir dia tidak ada halangan haram. Segala sesuatu semua boleh lakukan. Sedang kita orang beriman ada batasan, had-hadnya. Yang ni tak boleh, yang ni haram. Jadi sebab itu kita melihat orang kafir diberi seolah-olah nikmat mereka sangatlah hebat. Mereka lah yang kaya di dunia ini. Mereka lah yang hidup mewah di dunia ini. Ya? Jadi kita orang beriman kena sedar. Jangan cemburu sebab ini ayat ni Allah sebut dah. فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا. Kepada orang kafir itu, kesenangan hidup di dunia ini sedikit Allah kata. Qalil tu dalam bahasa kita terjemah sedikit. Maksudnya semuanya bersifat sementara. Tak kira lah berapa lama dia hidup di dunia, 100 tahun pun. Tetapi nikmat kesenangan yang mereka nak enjoy itu, itulah tempohnya sementara. Kenapa? Setelah mati, habis kehidupan fasa kedua di dunia ini, mereka akan diheret ke dalam neraka Jahannam. Tak ada lagi dah nikmat. Itu bezanya dengan kita orang yang beriman. Kerana hakikat nikmat sebenar bagi kita yang beriman adalah setelah kematian kita. Mana di alam akhirah sana. Jadi jangan kita cemburu dengan kelebihan-kelebihan yang ada pada orang kafir. Kerana mereka akan menikmati di dunia ini sahaja, sementara sekejap saja. Ya? Jadi biarlah mereka rasai nikmat itu, kerana itulah yang disebut sebagai istidraj. Ya, bukan nikmat hakiki, tetapi nikmat yang di dalamnya mengandungi seksaan akhirnya. Sekadar itu tuan-tuan dan puan, kuliah kita, saya akan buat catatan nota ayat-ayat yang kita baca. Sekadar itu kuliah kita, insya-Allah kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين.